25 30. Sendiri. Lumayan lah Om, buat nggak capek kalau lagi ada anak-anak di rumahnya nggak iya, kalau jalan anak sama megang HP nih kadang-kadang nih. Takutnya kan anak-anak capek. Ini asal kembar kedua saya lagi ini kan apa sore. Ini saya mau hapus sore cepatan jam 5 lah. Meliput yang meliput wartawan. Ini anak-anak. Ini pada ngetem ini di terminal, di stasiun kereta. Jangan keterlaluan aja. Nah, yang ini namanya Bedoy, Nah, temannya. Joy. Ini pada ngetem di stasiun kereta. Ah, Bedoy. Ini suasana sore ya, bulan puasa hari ketiga. Ya karena sepi makanya numpang susah. Dan ini ada pada ngetem di kejaksaan. Dan ini saya sendiri. Maaf kalau ada kesalahan. Ini supir 14. Ini supir 14 dan ini ada orang Manado. Merantau ke Jakarta dari Manado. Ini orang Serang. Ini Nasib, Pak. dan ini tukang kopi. Janda, Pak. Janda apa gadis? Mana kopi aja kan? Janda apa gadis, ya kan? Ini kalau salah di ini taman. Ini kita ini anak-anak pada ngetem di sini. Ini kurang lebih 1, 2, 3, 4 dan 5 mobil. Karena di jalan tidak ada sewa, maka pada ngetem di sini. Nah, ini ada tukang ojek juga di daerah stasiun kereta. Ada tukang ojek. Ini belum bongkaran. Nah, ini udah mulai bongkaran. Ini kurang lebih 15 menit. Nah, ini supirnya, supir 14, namanya Topi. Oh, sekarang anu ya kerja di apa itu? Bapak saya kan di anu. Nah, yang Di- ini Di TV apa di majalah apa di apa? ini Apa di biasa, taman? Di taman. Bagian iya. pertamanan. Iya. Oh, itu lah orang yang nyapu-nyapu di center. Ini kita menunggu bongkaran dari stasiun kereta. WCS lu. Aduh. Nah, ini bongkaran. Di sini adalah itu bongkaran dari Jangan dibakar. ini bongkaran dari stasiun kereta.
agak sepi karena berpuasa udah hari ketiga. Ini Supi 14, nah itu ada 2 orang. Gak ada pulpen. Ini ya, orang Manado tapi kayak orang gila, tapi nggak juga gila. Ini Supi 14 semua. Ini masih di terminal stasiun kereta, dan di sini adalah kejaksaan. Memang udah sepi yang berpuasa, udah hari ketiga. Lingko pada sini, ini kan terminal Priuk, dan ini adalah stasiun kereta. Santai dulu lah. Nah, di sini aja ini ada Supi 14, sekarang lebih 3 orang. Memang nggak sepi karena ini kan ada yang berpuasa. Hari ketiga berpuasa. Malah diem aja ya, orang nggak bakal jalan lah. Bisa jalan orang kemarin semua bohongan. Ini supirnya ada 3 orang. Ini pada ngetem di stasiun kereta. Ya. Ada 06, 5, 09. Ini ada Pulpen banyak. Pulpen juga. Ini buat 3 orang akan jam-jaman. Jangan dari jam 3 kali. Dan ini adalah Supi 14. Cuman dia ada anggota setara. Cuman kalau hari ini jam 45 ya ada ya. Bentar ngamuk lagi tuh. Ini kantor kejaksaan. Nah, persis. Cepetan. Sini. Apa ini adalah stasiun kereta. Ini tadi supir tadi 4 orang. Nah, ini tinggal tukang ojek sama Grab. Gara-gara apa bantal? Ya. Berapa?
enggak, sebenarnya bagus tau kalau buat. Iya, memang. Masalah Nah, coba gimana? 4 orang ini ibaratnya jadi dikasih 3.000 aja nggak mau. Nggak mau Eli ya. Saya juga. Maunya 4.000. Ini oke ya. Nah, sekarang ya ibaratnya Itu masalah angetnya dia nggak ada. Nggak mau lu. Itu kalau ini dicap jelek lu. Hmm. Nggak ada Ya, yang berani makanya. ngomong. Gue juga teriak. Sedangkan Mbari yang ngetem gue teriak tetap dikasih 4.000. Iya, seharusnya ya kan. Ya. Mbari ngetem juga di situ gue yang teriak nggak? Nggak tahu, aku mau puasa nggak tahu. Kalau Mbak ya masih bener tau. Ya gue nggak. Coba pada waktu itu nggak ada ya. Gua nggak. Ini tadi masalah calo tahun minta duit ya. Ini dia calo tahun minta duit aja ya. Oke. Sampai sini aja dulu. Sampai sini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.